Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Такӑр ҫул, ача сачӗ кирлӗ. Вырӑнта татса парайман ыйтусемпе ҫынсем Чӑваш Ен ертӳҫи патне килеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫула пысӑк парне. Ҫулталӑк вӗҫлениччен республикӑра ултӑ культура ҫурчӗ уҫӑлмалла. Фармарт фестивале пӗтӗмлетрӗҫ. 70 баллон тата 3 витре сӑрӑ кайнӑ ӗҫ виҫҫӗмӗш вырӑнта. Вырӑнта татса парайман ыйтусемпе ҫынсем республика Пуҫлӑхӗ патне килеҫҫӗ. Олег Николаев ҫакнашкал тӗлпулусем тӑтӑшах ирттерет. Паян Чӑваш Ен ертӳҫи Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи ҫул-йӗр строительствине Муркаш районӗнче ача сачӗ туса парасса кӗтекенсен, юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансен тата ыттисен ыйтӑвӗсене тишкерчӗ. Юлия Федоровӑпа Раиса Соколова Хӗрлӗ Чутай районӗнчен килсе ҫитнӗ. Хусан, Ушкӑнь тата Тури Ҫӗрпӳкасси ялӗсене пӗрлештерекен ҫулсем шӑтӑк-путӑк ӑшне путнипе кӑмӑлсӑр вӗсем. Арканнӑ ҫул ҫуран ҫӳрекенсене, водительсене те йывӑрлӑх умне кӑларса тӑратать. Олег Николаев ку ыйтупа ӗҫлеме пуҫланине каларӗ. Эпир ҫак ҫула плана кӗртесшӗн. Хальлӗхе хальлӗхе укҫине уйӑрса хуман ҫулӗ ҫине, но ҫитес вӑхӑтра халь проектно-сметная документаци экспертизӑран тухса пӗтет ҫывӑх вӑхӑтра. Ҫавна тухса пӗтсен кӑна эпир укҫине палӑртса хӑварма пултаратпӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра тухса пӗтет, вара енчен те йӗркеллӗ пулсан килес ҫул, если экономика питӗ япӑхланса каймасан, март уйӑхӗнче укҫине вала парса хуратпӑр та тин вара килес ҫулах все тума пуҫлатпӑр, тен туса та пӗтерет. Муркаш районӗнчен килнӗ Светлана Никитина ҫӗклекен ыйту та ҫивӗч. Виҫӗ ача амӑшӗ Москакасси ялӗнче ача сачӗ ҫуккипе килнӗ йышӑну пӳлӗмне. Ҫӳренче каятпӑр халь. Халь Оринина ҫӳретпӗр. Автобуспа та пӗр кайран ҫуран та пур. Ачисем нумай халь, рождаемость повышаются темелле халь пирӗн районра. Шел пулин те, проектно-сметной документацине никак экспертизӑран тухаймасть пирӗн район администрацийӗ. Да, ҫанта тухаймасть. Да, ҫанта тухаймасть. Значит, значит вӗсем хатӗрленӳҫӗсене япӑхрах ирттерсе пыраҫ. Ҫавӑнпа атьӑр капла эпир вара сирӗнпе ҫавӑн пек калаҫса тӑватпӑр. Сирӗн ыйтупа эпир, значит, сирӗн ыйтупа тепӗр хутчен сейчас илетпӗр контроле мӗнле вӗсем ӗҫлеҫ проектно-сметной документаципе пирӗн сирӗн тӗллев ӗнтӗ кӑҫал ҫак проектно-сметной документацисене туса пӗтерсе кирлӗ енлӗ экспертизӑсем илес пулать. Вара килес ҫул килес ҫул вара малалла мӗн тумаллине эпир сирӗнпе тишкерсе ӑнланма пултаратпӑр. Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи 50-мӗш ҫурта 2015-мӗш ҫулта юхӑннисен шутне кӗртнӗ. Ӑна ҫынсене юхӑннӑ ҫуртран куҫармалли программӑна кӗртнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Надежда Фиалковӑна ҫитес ҫул ака-пуш уйӑхӗсенче ҫӗнӗ хваттерпе тивӗҫтерме шантарчӗ. Паян татса парайман ыйтусене вара министерствӑсемпе ведомствӑсем пӑхса тухӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ вӗсене мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслесе тӑрӗ. Шупашкарта наци проекчӗсемпе пурнӑҫланакан строительство ӗҫӗсем мӗнле шайра? Подрядчиксем ҫулталӑк вӗҫлениччен федераци республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа туллин усӑ курма пултараҫҫӗ-и? Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак социаллӑ объектсемшӗн яваплисене пурне те правительство ҫуртне пухрӗ. Шупашкарти Граждан урамӗнчи ункӑран пуҫласа Социализм урамне ҫитиччен тӗпрен юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ ҫул тӑршшӗ 3 ҫухрӑм та 7 метр. Юсава икӗ ҫул каяллах пуҫланӑ, ӗҫсене икӗ тапхӑра пайланӑ. Пӗрремӗшӗнче Граждан урамӗнчи ункӑран пуҫласа Социализм урамне ҫитичченхи ҫула юсамалла. Иккӗмӗшӗнче Граждан урамӗнчи ункӑран хӗресленекен тӑватӑ енлӗ ҫул тумалла. Транспорт юхӑмне ку вырӑнта светофор йӗркелесе тӑрӗ. Реконструкци проекчӗпе килӗшӳллӗн шыв юххисене шыв, газ, ӑшӑ, электроснабжени, канализаци тытӑмне ҫыхӑну, урамри ҫутӑ линийӗсене, контакт сетьне улӑштармалла. Юсанӑ хыҫҫӑн ҫул 15 метр сарлакӑш тӑватӑ йӗрлӗ пулӗ. Сылтӑм енчи ҫула уҫнӑ, сулахай енчине хальлӗхе ӗҫе кӗртеймен-ха. Контракт ӗҫӗсем чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен пымалла. Сӑмах май, ку объекта ҫӗр айӗнчи инженери коммуникацийӗсене куҫарма тивнӗрен Хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем наци проекчӗн историйӗнче чи кӑткӑсси. юсасси тесе палӑртнӑ. Ҫапах та «Дорисс» пӗрлешӳ ҫак объект 79 процент таран ҫеҫ хатӗррине палӑртать. Тепӗр 7 уйӑха контракта тӑсма ыйтать. Тепӗр йывӑрлӑх – Шупашкар хула администрацийӗпе подрядчик документсене алӑ пусас ӗҫе вӑраха яни. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 10 кунран ытла пулмалла мар терӗ. Шупашкарти Сад микрорайонти шкула та ҫитес ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗсӗр ӗҫлеттерсе яраймаҫҫӗ. Строительство материалӗсем хакланнипе проект валли 186 миллион тенкӗ хушма укҫа кирлӗ пулнӑ. Республикӑри инвестици политикин канашӗ 103 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хальхи вӑхӑтра мӗн пур йывӑрлӑха татса панӑ терӗ Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Йӑлӑмра газ янӑ, ҫапах та вӑл кашни килех ҫитеймен. Сосновка поселокра 16 километр та 700 метр газ пӑрӑхӗсене хута янӑ. Халӗ вӗсене гидравлика хатӗрӗсемпе ҫыхӑнтарса вӗртерсе тасатаҫҫӗ. Контрактпа ӗҫсем чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче вӗҫленмелле. Палӑртнӑ ӗҫсене йӑлтах вӑхӑтра пурнӑҫламалла. Федераци шайӗнче эпир яваплӑх тытатпӑр. Социаллӑ объектсене микрорайонсенче, поселоксенче пурӑнакансем куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Проектсене пурнӑҫа кӗртсен пире малашне те шанса, тӗрлӗ программӑсене хутшӑнтарса тата ытларах укҫа уйӑрса параҫҫӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков, Георгий Кривошеин. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Чӑваш Енре пая кӗрсе хӑпартакан ҫуртсенчен 16-шӗ чӑрмавлисен йышӗнче пулнӑ. Паян кӑлтӑклӑ объектсен реестрӗнче пурӑнмалли тӑхӑр ҫурт тата суту-илӳпе офис центрӗ шутланать. Вӗсенчи пайҫисен хисепӗ 1932. Вӗсене хӑҫан хута ярӗҫ? Ҫак ыйтӑва территорисен аталану фончӗпе сӳтсе яврӗҫ. Вӑл видеоҫыхӑнупа иртрӗ. 2022-мӗш ҫул вӗҫӗнче пая кӗрсе хваттер туянма шут тытнӑ 175 ҫыннӑн ыйтӑвне пурнӑҫлӗҫ. Территорисен аталану фончӗ «Альянс недвижимость» пӗрлешӳпе килӗшӳ тунисене компенсаци пама йышӑннӑ. Тӳлевсене ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен ҫитерме пуҫланӑ. Суту-илӳпе офис центрне вара ҫурт хӑпартакан хӑй вӑйӗпех ҫӗклесе пӗтерет. Графикпе килӗшӳллӗн унта ӗҫсене чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче вӗҫлемелле. Территорисен аталанӑвӗн фончӗ ытти виҫӗ объекта хута яма палӑртать. Алза, Победа, фирма Старко пӗрлешӳсен ҫитес ҫул объектсене ҫӗклесе пӗтермелле. Лидер Гранстрой тӗлӗшпе вара ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Республикин арбитраж сучӗн ларӑвӗ пулмалла. Ҫулталӑк вӗҫлениччен республикӑра ҫӗнӗ ултӑ культура ҫурчӗ уҫӑлмалла. Анчах тӗрлӗ пӑтӑрмаха пула пур ҫӗрте те ӗҫсем кал-кал пымаҫҫӗ. Те ҫанталӑк чӑрмантарать, те ӗҫлекенсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫула пысӑк парне, культура ҫурчӗ кӗтекен халӑхшӑн шанӑҫне тӳрре тухӗ-ши? Ҫак ыйтӑва тишкерме тата ӗҫ еплерех пынине паллашма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар тата Канаш районӗсене ҫитсе килчӗ. Юмансар ялӗнче икӗ хутлӑ пысӑк ҫурт инҫетренех курӑнса ларать. Хальлӗхе вӑл хӑйӗн илемӗпе тата ҫӗнӗлӗхпе куҫа илӗртет пулсан, ҫитес вӑхӑтра вара ҫак вырӑн ял халӑхне тӗрлӗ уяв-концерта пухӗ. Килӗшӳ тӑрӑх культура ҫуртне чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче туса пӗтермелле пулнӑ, анчах пӗтӗмпех подрядчикран ҫеҫ килмест. Ака уйӑхӗнче ҫанталӑк ҫумӑрлӑ тӑнине пула ӗҫе вӑхӑтра пуҫлайман. Ҫавӑн пекех пушар хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерекен тӗллевпе лартакан шыв цистернисене те палӑртнинчен каярах илсе ҫитернӗ. Ҫавна май объекта туса пӗтермелли куна раштавӑн 20-мӗшне куҫарнӑ. Ӗлкӗресшӗн, ӗлкӗресшӗн. Выходнойсем те питӗ выходнойсем сахал тӑвасшӑн ҫуккӑ пекех. Кровля витсе пӗтертӗмӗр те малалла отмостка заливать тума пулӑшатпӑр. Ҫанталӑк кипӗртик пӑсӑлать те, ну ничего. Йӗпенетпӗр, типӗнетпӗр. Услови пур, материал ҫитет. Юмансар ялӗнче 600 ытла ҫын пурӑнать. Вӗсенчен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ ҫамрӑксем. Аталанма, чунпа канма культура ҫурчӗ кирлех, палӑртаҫҫӗ ял ҫыннисем. Клуб пулсассӑн ведь каҫхине килсе хоть пӗртак мӗн тума пулать, мӗнле каламалла-ха, развлекаться тума пулать. Ҫамрӑксем те килеҫҫӗ, танцине, концертсем килсе кӑтартаҫҫӗ. Кӳршӗ яла ҫӳрес пати виҫӗ ҫухрӑма. А хамӑр ялта пулсассӑн пӗтӗм ваттисем килеҫҫӗ ведь. А пысӑк ялта, ҫак пысӑк ялта пӗр клуб кирлех ӗнтӗ вӑл. Икӗ двухэтажный, конечно, вӑйлӑ проектпа туса хунӑ. Ну, ма килӗшет, конечно, клуб пулсассӑн ҫамрӑксем те юлаҫ, культура пӗртак уровень. Культура ҫурчӗ ҫӗр ытла ҫынна йышӑнма пултарӗ. Унта концерт залӗсӗр пуҫне вулавӑш тата ача-пӑча ӳнер шкулӗн филиалӗ пулмалла. Ӗҫсене культура наци проекчӗ пулӑшнипе пурнӑҫлаҫҫӗ. Пӗтӗмпе строительство валли 33 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Пирӗн тӗллевсем пур. Пирӗн Турунова ялӗнче ыйтаҫҫӗ. Анаткас ялӗнче, Шуркасси ялӗнче ыйтаҫҫӗ. Пирӗн унта клубсем кивелнӗ. Ҫавӑнпа та эпир унта халь проектсем хатӗрлетпӗр Шуркасси ялӗпеле. Ытти ҫак Туруново ялӗсене эпир пӑхса тухасшӑн тепӗр енпеле, урӑх программӑпала. Канаш районӗнчи Юмансарти культура ҫуртӗнчи строительство ӗҫӗсене Ҫӗнӗ ҫулччен вӗҫлесшӗн пулсан, Шупашкар районӗнчи Салапайкассинче вара йывӑрлӑхсем пур. Объект территорийӗнче йӗри-тавра пылчӑк ҫӑрӑлать. Ҫавна май ӗҫ палӑртнӑ йӗркерен кая юлса пырать. Эпир сентябрьте пуҫланӑ фундаментран ӗнтӗ. И этот ӗҫленӗ кашни кун выходнойра та ӗҫлесе ҫанталӑк лайӑх чухне. Халь вот лартӑмӑр. Уже иккӗмӗш эрне вот ҫак жижӑпа ӗҫлейместпӗр. Культура ҫуртне ҫӗклеме Чӑваш Ен Правительстви Шупашкар районне укҫа-тенкӗне вӑхӑтра ҫитернӗ. Ҫавӑнпа та подрядчикӑн килӗшӗве тӗпе хурса ӗҫсене раштав уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Шаннӑ йӑвара кайӑкӗ пулӗ-ши? Хуравӗ хальлӗхе иккӗленӳллӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Социаллӑ тата психологи пулӑшӑвне кӳресси, ачасене шкулсенче тӳлевсӗр апат ҫитересси тата ытти те. Чӑваш Енре тулли мар мобилизацие лекнисен те, вӗсен ҫемйисене те пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпех икӗ эрне каялла республикӑри пур район-хулана та ҫыхӑнтарса тӑракан координаци центрне йӗркеленӗ. Мӗнлерех усӑ кӳрет вӑл тата унта епле майпа ҫитмелле? Кун ҫинчен тӗплӗнрех черетлӗ сюжетра пӗлӗпӗр. Ольга Петровна, мы к вам подойдем, хорошо? Ага. Всего доброго. Спасибо вам большое за доброту, за заботу. Ҫакнашкал шӑнкӑравсем координаци центрне кунсеренех килеҫҫӗ. Хальхинче ак Шупашкарта пурӑнакан Ольга Петровна пирӗн салтаксем валли ӑшӑ нускисем ҫыхса хатӗрленине пӗлтерчӗ. Вӗсене килсе илме ыйтрӗ. Ырӑ чунлӑ кинемейсене те, мобилизацие лекнӗ Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ҫемйисене те республикӑра йӗркеленӗ координаци центрӗнче пулӑшма яланах хавас. Районта ӗҫлекен координационный центрсемпе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ эпир. Пирӗн кашни кунах эпир пӗтӗм информацине хамӑр пата пуҫтаратпӑр. Мӗн чухлӗ ҫемье, мӗнпе вӗсем пулӑшу памалла вӗсене, мӗнле пулӑшусем панӑ. Кашни кун ҫавӑнпа эпир ӗҫлетпӗр. Кашни ҫемье ҫинех пирӗн халь социальный паспортсем хатӗрленӗ уже. Реестр пӗтӗм мобилизацине лекнӗ ҫемьесен реестр те пур пирӗн патра. Координаци центрӗ кӳрекен пулӑшупа кунсеренех вун-вун ҫын усӑ курать. Вӗсен йышӗнче Патӑрьел районӗнчи Степан Иванович та. Ӗҫе вырнаҫма пулӑшрӗҫ. Хамӑр ялти шкула охранником вырнаҫтарчӗҫ. Уже ӗҫлеме тытӑнтӑм ӗнтӗ кунта. Ҫак вӑхӑтрах кочегарӑм, операторӑм мана вӗрентеҫҫӗ, районтан пулӑшаҫҫӗ, бесплатный. Мобилизацие лекнӗ кил-йышсене хастар кинемейсем, экспресс-асаннесем те пулӑшаҫҫӗ. Татьяна Тихонова кӗмӗл волонтер, сӑмахран, пӗр ҫемьене ача пӑхма ҫӳрет. Ҫак ӗҫ уншӑн йывӑр мар, ҫапах та хӗрача амӑшӗшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртать вӑл. Координаци центрӗ кашни кунах ирхине 8 сехетрен пуҫласа 17 сехетчен ӗҫлет. Вӑл Шупашкар хулинче стрелоксен 324-мӗш дивизийӗн урамӗнче 21-мӗш А ҫуртра вырнаҫнӑ. Специалистсем патне 51 27 30 номерпе шӑнкӑравласа тухма та май пур. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков. Раҫҫейре пурӑнакан вун-вун халӑх ҫынни пӗр-пӗринпе килӗштерсе, ӑнланса, пулӑшса тӑнӑҫлӑхра пурӑннинчен хаклӑраххи нимӗн те ҫук. Чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчи уяв ҫакна курӑмлӑ ҫирӗплетет. Тӗрлӗ патшалӑхран Чӑваш Ене куҫса килнисем паянтан Раҫҫей Федерацийӗн ҫыннисем шутланаҫҫӗ. Добровольно и осознанно принимая гражданство Российской Федерации, клянусь соблюдать Конституцию и законодательство Российской Федерации, права и свободы ее граждан, исполнять обязанности гражданина Российской Федерации на благо государства и общества. Марина Дегалевич пирӗн ентеш. Вӑл Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ. Ҫамрӑк чухнех Украинӑри Харьков хулине пурӑнма куҫнӑ. Унта вӑл хӑна ҫуртӗнче администратор пулса ӗҫленӗ. Ятарлӑ ҫар операци пуҫлансанах Чӑваш Ене каялла таврӑнма шухӑшланӑ. Тинех ӑна Раҫҫей гражданствине пачӗҫ. Ҫак самантра питӗ хумхантӑм, ҫапах та тинех ӗмӗт пурнӑҫланчӗ тет вӑл. Миграци службинче ӗҫлекенсене документсене хӑвӑрт хатӗрлесе панӑшӑн чунтан тав тӑвать. Халӗ вӑл тӑванӗсем патӗнче пурӑнать, малашне Чӑваш Енре тӗпленесшӗн. Хӑйӗн юратнӑ ӗҫӗнче малалла вӑй хурасшӑн. Паян ҫичӗ ҫын Раҫҫей гражданӗ пулса тӑчӗҫ. Вӗсем Азербайджанран, Туркменистанран, Таджикистанран, Иракран килнӗ. Вӗсене пурне те ҫак паллӑ самантпа саламлатпӑр, Чӑваш Енре ӑшшӑн йышӑнтӑмӑр. Чӑваш Енре ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Раҫҫей гражданствине илекенсен шучӗ виҫӗ хут нумайланнӑ. Вӗсен йышӗ 1500 таран ҫитнӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Центовская, Игорь Зверев. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче граффитине кӑмӑллакансен «Фармарт» фестивальне пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫалхипе вӑл виҫҫӗмӗш хут иртет. Конкурса кӑҫал пурӗ 14 регионтан 100 ытла заявка тӑратнӑ. Финала 14-ӑн тухнӑ. Паян ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен чысне Алексей Чернов хӳтӗленӗ. Унӑн ӗҫӗ «Пултарулӑх» ятлӑ. Вӑл Президент бульварӗнче вырнаҫнӑ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ӳнер факультечӗн пӗр стенине сӑрласа илемлетнӗ. Чӑн-чӑн арт-объект туса хунӑ. Стенана пӗтӗмӗшле илемлетме 80 баллон тата виҫӗ витре сӑрӑ кайнӑ. Чи йывӑрри – хут ҫинчи ӳкерчӗке стена ҫине куҫарасси пулнӑ. Алексей Чернов Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен вӗренсе тухнӑ. Ҫавӑнпа тӑван аслӑ шкулӑн сӑн-сӑпатне ҫӗнетме шут тытни ӑнсӑртран мар. Конкурсра Алексей ӗҫӗ виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫрӗ. Эпӗ питӗ тӑрӑшнӑ хитре тӑвас тесе. Эпӗ питӗ хаваслӑ, мӗншӗн тесен пирӗн республика ҫын пек ҫӳллӗ шая кӗчӗ. Хамӑн пултарулӑха малалла аталантарасшӑн тата ҫак ӗҫпе заниматься тӑвасшӑн. Мана ку питӗ килӗшет. Аслӑ ӗҫтешӗсем унӑн пултарулӑхне пысӑк хак пани уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ҫамрӑк ӳнерҫӗшӗн. Вӗсем вӗрентсе, пулӑшса пынипе ҫитӗнӳ тума май килнӗ те. Маттур, чӑнах та, Алексей, питӗ ӑслӑ-тӑнлӑ, питӗ тӑрӑшма пӗлекен ача. Нумай сӑмах калаҫмасть вӑл, анчах та ӗҫне тума пӗлет. Виҫҫӗмӗш вырӑн ҫеҫ те мар, иккӗмӗш вырӑн та илме тивӗҫ. Малашлӑх пур пирӗн. Тепӗр ҫулне стрит-арт фестивалӗ каллех пулӗ. Эпир ун валли эпир татах хатӗрленетӗпӗр, фасад шырӑпӑр, хула администраципе калаҫӑпӑр, тӑрӑшӑпӑр. Фестиваль пӗтӗмлетӗвӗ онлайн мелпе иртрӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем хӑйсен ӗҫӗсемпе черетпе паллаштарчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫынсен сассине тата экспертсен шухӑшне шута илсе суйланӑ. Кунта Раҫҫейре пурӑнакан пур ҫын та хутшӑнма пултарнӑ. Халӑх сасӑлавӗпе килӗшӳллӗн виҫӗ ҫӗнтерӳҫӗ палӑртрӗҫ. Пӗрремӗш вырӑна Пушкӑрт Республики илме тивӗҫрӗ, иккӗмӗшсем Самар облаҫӗ, виҫҫӗмӗш вырӑна Чӑваш Республики тивӗҫрӗ. Вӗсем 100 000 тенкӗрен пуҫласа 200 000 тенкӗ таран илӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.